Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf dawqcar car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Dawqcar-eu bymr nar-aq ghofdaef lar-euq laer mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 25. Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq-aq, shuir-euq khawf ghofdaef lar taef-a. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! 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 Arlawq, heugar jawr-eu deuq-anr maqaer, irkanr paw jawr nae-euq online paw hawluf-eu deuq-anr maqaer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma. Arlawq, Miqyaer-anr nae oe-euq guiqlanq yawdzanr nuisar of-eu jeq yawqghaq navluf khoertav tiqbyan ni javluf-ur. Arlawq, hae iqnan tiqkawv lof-aer ardanqbae sanqbof deuvma ghoeq-anr nae, arlawq, Miqyaer Noraq-anr dawqma sarjax dzaq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf kar-eu. Arlawq, เราจะถอดบทเรียนด้วยกันจากปฐมกาลบทที่ 9 ในเรื่องของพระเจ้าทำพันธสัญญากับโนอาห์เนาะ. Teumirnae-euq iqnan tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae-euq dzawgeuf kar-eu. Arlawq, ardanqbae-eu sanqbof haeq heu pur gar jav mae. Arlawq, deuvma 1-anr nae 50-anr keuvni-euq maeqmaeq-aer larluf-eu. Arlawq, iqnan-aq, deuvma 9 aqkar jawr-aq, deuvma 10 khoernar, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 1-anr nae 50 keuvni-aq byanlar mae de. Nar teumirnae, khoernar, khoerjeq Christmas jawr-aq, Yeqsur daefle-euq gar tafler-awr nae narkhof shuif dovle nar khawfni-eu, aqjeq nga laer tiqpov parhaw taef-a. Arlawq, yawshuif shuif-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae dzawgeuf-eu gharduq aer ma. Arlawq, teumirnae, iqnan tiqkawv lof ya dzawgeuf-eu garkawv aqjeq garkawv-a laer, Miqyaer Noraq-anr dawqma sarjax dzaq-euq, พระเจ้าทำพันธสัญญากับโนอาห์ De khoerjeq, dawqma sarjax laer aer-eu heu-aq, heudawq-aq, dawq yawhuiq-anr dur nya. Arlawq, zawr shaq-eu dawq-anr dur nya. Shaq gar dur-eu teu zawr muiq-eu dawq mae. Yaerbof heu-anr dawqma sarjax laer kur-eu mae. Arlawq, Jarlif laer kur, yaerbof laer khawf kur nya taef-a. Aerlawq hawrkhawf ni-eu tiqdawq parya kur nar, dawqma sarjax, arlawq, เป็นพันธสัญญา nar, dawqma sarjax yawoer laer jav nga, dawqma sarjax yawshuif laer jav nga. Arlawq, nar, heu aqgeu gar tafler la laer irnov hawghae ma. Arlawq, dawqma sarjax yawoer nar, yaerbof yawoer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle mae de laer laeqhmq-eu gharduq, nar dawqma sarjax yawshuif nar, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale mae de laer toeqmaeq gharduq. Teumirnae, dawqma sarjax-aq tiqdmq jav taef-a, yaerbof-aq tiqdmq jav-eu taef-a. Yawoer nar Yeqsur haeq Christmas keuvlar-eu laer ghae-eu heugar noeqkeuv ma aqdui. Arlawq, yaerbof yawoer-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle mae de. Yaerbof yawshuif, dawqma sarjax yawshuif-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale mae de laer. Teumirnae, dawqma sarjax yawoer khoer byanlar-eu lof-aer, dawqma sarjax yawshuif khawf ya byanlar mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale mae. Ardanqbae ngae-a, haeq gar aqdui paeq uqduq tanqnymr-anr ngaq-euq armar paw-aq, yawr lof-aer Sanqpaq Yeqsur zafkale baebae ngae pov-aq. Aerkhawf, nyiq pov tiqpov zafkale ngae pov-aq, ngaq-euq arcar paw jav-eu arlaq jaqshir lof-aer, sanqpaq lof-aer aqyawf zafkale mae. Haeq teumirnae, yawr-aq, Sanqpaq Yeqsur zaqnanq lof-aer daefle gar toeqmaeq-a. Aerkhawf, arlaq jaqshir-aq, nyiq pov tiqpov zafkale ngae, sanqpaq lof-aer zafkale gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, dawqma sarjax laer aer-eu heudawq-aq, zawr muiq-eu dawq pyeuf-eu mae. Dawqma sarjax laer aer sheq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuiduq-anr maqnuir-a. Aqyawf yaerbof yaerdawq-anr laqkhaq caer-awr nae dzardziv dziv-eu mae. Lawrgawv Lawrgawv gawv taw kataq-euq arbawr lof-aer dur-a laer aertaq. Haeq heu mae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae uiqlar bymr lar-eu heu-aq, Miqyaer-euq lawrgawv, Miqyaer-euq dawq-eu lawrgawv, yawshawr saflar-euq lawrgawv, yoerle-eu Miqyaer guiqlanq yawdzanr-euq lawrgawv-anr haeq-eu gar dawqpae daef-eu gar, arlawq, bawle zale-eu gar yamawr mae, aryamq tsaqlar ngae arlawq. Teumirnae, de, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq teu-aq nawr-euq dawqpae kataq nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Oke, jaceuq-eu danlar ma laq? Oke, jaceuq-eu bae. Tiq, smr, nyiq, tiq, bae. Oke, haleluya. Zawr tsaqler-a arlawq, khoerjeq tiqkawv lof janr ngae mar ngar dzaeq. De teumirnae, haeq-eu gar iqnan oeq ghaq lardov-awr nae khawfni aqyawfmaf arlawq, khoer sawv-anr ngae teu navnav maqnya gar nae aqdir aqmar jaceuq gar urler nya laer parnya dzaeqlar gar pardur-a. Aqmeq. De teumirnae, khoerjeq aqduimaf Miqyaer-anr jaceuq dzaw kar-eu. De teumirnae, jaceuq-eu deuvma 147 deuvzaq 1 aqjeq laer aer-a laer. Haleluya! Aqdui-euq Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu-aq yawmuiq mae. Jaceuq-eu-aq tsaqler-awr nuikhanr shirlar-eu mae. De jaceuq-eu-aq tersar yurdeuv-eu yawmuiq mae. Nawr lafdzawr dzawr aqkuir-aq lafluf-eu teu-aq, muiq gar nae-aq, hawmuiq gar nae-aq, tsaqler gar nae-aq, laqkhaq caer lar paq-aer ghae gar nae-aq, arlawq. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, nuinoeq, nuima dawqtawvluf, ghaq dawqtawvluf aernar, aqlaf-euq ghaq dawqtawvluf, aqkuir-euq ghaq dawqtawvluf, tersar-eu ghaq dawqtawvluf Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq mae arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer aer-a laer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี arlawq. Tsawrganr zmq-awr nae laer aernar, nuinoeq zmq-awr, nuinoeq pan-awr, nuima pan-awr nae, aqjox aer-eu nya, ngeur mae laf teu, ngar yagaq laf-eu aqjox le, ngar sharnoeq lof tsaq mya laf, or maqtsaq nar ngaq nuinoeq maqgeuf, Miqyaer-euq dawq nuinoeq geuf ma. Nar yagaq-eu jeq teu yur-awr nae dzaqdzif dzif-eu, hawr-eu yadzaw geuf-eu jeq teu noeqtaq-awr nae aernya-eu ngaq jeq teu, zaqsiq tsawrganr ya zmq mae laf? Ya zmq mae arlawq. Teumirnae zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr povtser nar aqjeq yapov mawr-a jeq laer? Yawmuiq jeq yapov mawr mae. De ngar aernaeq nya, nawr yawmuiq jeq povmawr mawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Nawq-euq ghaq hawr zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae povtser-awq. Arlawq, maqsmq-ar, aryamq maqsmq-ar, nawq-anr muiq-eu nawq-anr gardanr tsoeq-eu jeq yapov mawr mae arlawq. Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 22 tiqkawv lof-aer, ngar nawq-euq dawqdzawr-anr cantae-eu mirnae, hawdoer-eu jeq hawr-eu dawqdoer yurdzae naeqlaf-awq. Arlawq, Miqyaer nawq-euq dawq-anr cantae-eu mirnae, hawdoer lar-eu jeq hawr-eu dawqdoer ngaeqlar-eu jeq yurdzae naeqlaf, taqbi hawdoer naeqlaf, taqbi ngaeqdoer naeqlaf, taq-eu dawq nae, ขอทรงเอาการเยาะเย้ยและการหมิ่นประมาทไปจากข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ได้รักษาพระโอวาทของพระองค์ ขอพระเจ้านำการเยาะเย้ยและการหมิ่นประมาทออกไป เพราะว่าฉันได้ติดตามพระคำของพระองค์ Dzeurlaf ngaejawr aqduimaf, ngar danqbae deuvma 8, Noraq paeqzaq lawq-anr nae dovle-euq garkawv dzaw maqlawr arlawq. ครอบครัวของโนอาห์ออกมาจากเรือ arlawq. Heu-aq, yawqghaq navluf maqhaw ni aernya-eu paq mae. Ardanq bae-eu jeq aqjeq laer lawq-aq? Haleluya! Yawnya mya tiqpov siq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr noeqkeuv ngae, bibuq-ir-awr maqmuiq-eu jeq bimuiq lar-eu mae. เมื่อพระเจ้าระลึกถึงคนของพระองค์ ก็จะได้เห็นความรอดและสิ่งดีๆ Nar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq lawr. Aqjeq-anr nae dzawgeuf-aq teu. Awq-aq, awq-ar nae aqjeq dzawgeuf la aernar, dzawgeuf laer aqsurghaq khoer, awq-aq laer maqaer ni aqjox aer laer siqnya ma, oeq laer, oeq maqngeur de awq-aq, aqyawf-euq daefzir-aq, khoerlof-aer aer paq-aer khawf daef mae. Aerkhawf dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf-eu khawf, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bi zmq-eu maqngeur-a. พระเจ้าต้องการใช้ทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ยินยอมให้พระเจ้าใช้ Teumirnae, awq-aq, awq-aq taqpyeuf-eu. Ok, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, khaqkhoeq nae dzawgeuf-eu jeq-aq, aqjeq laer lawq-aq? Ok, yawbae aqbur deuq arcuiv nya dzaeq gar dur, nymrpov-aq aqli deuq arcuiv nya dzaeq lar gar dur nya-a lawq. Tsaq nga laq laer hawma hae. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer yawqha-anr zmq mawf-eu nga laer siqnya-awr bi zmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ตระหนักว่าพระเจ้าต้องการใช้ตน แล้วยอมให้พระเจ้าใช้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq lawr. Aqmeq. Tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer-aq mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq bimyaq bibaer lar-eu nuima tsaq-eu mae. พระเจ้ามีพระประสงค์ให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทวีมากขึ้นบนโลกนี้ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq. Aqmeq. Tiqpov siq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu siqnya-eu mae. คนของพระเจ้าสำนึกในพระคุณของพระเจ้า และสรรเสริญพระเจ้า Aqmeq. Teumirnae teu-aq, Noraq paeqzaq lawq-anr nae dovle-euq gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq. Iqnan tiqkawv lof-aer Miqyaer Noraq-anr dawqma sarjax dzaq-eu garkawv arlawq. บทเรียนจากการที่พระเจ้าทำพันธสัญญากับโนอาห์ arlawq. Ardanqbae deuvma 9-anr nae, yaerbof heudeuv tiqkawv lof-aer guima tsawrngoer sanqbof deuvma 3 deuvzaq 22-anr nae 23-anr keuvni ngaq tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq maqtsaev-ir nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tsirler-eu maqbaw-a. Yaw zifdui dui-eu mae. Khoerjeq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-awr nae guiqlanq bif-eu sarjax dzaq-eu Miqyaer aqyawf maeqhu paw aqjeq keuvle la laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan taq, yaerdan dawq bingaeq taq arlawq. Miqyaer tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu haegar deuvma 9 heu-aq, aqjeq mawrlar nga aernar tiq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bimyaq bibae lar ma laer aertaq gar yageuf mawr-a arlawq. Deuvma 9 deuvzaq 1 hawr 7-anr khoertaef maqngeur, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bosav-awr bidaef ma laer arlawq. Dzaqdzaq dawrdawr dzeurlaf ngae-aq, shaqjir maqya dzaq-eu jeq nga. Aerkhawf aqkar nar shaqjir dzaqnya taef-a laer aernaeq taq-eu dawq-anr yageuf mawr-a arlawq. Khoertaef maqngeur, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr hawpir naeq ma laer aernaeq-euq mae arlawq. Khoerjeq lawr, aqjox hawpir nga aernar, tiq ghaq tirghaq maqsaef khmq ma laer, tsawrhaqzaq jeqzaq-aq dzaqkhmq taef-a. Aerkhawf shiq taqdawr laer aertaq. Nar tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq maq lavsaef khmq ma. Aqjeq mirnae tiq, Miqyaer-euq aqyawf shaevdzeuf-anr nae bae-euq mirnae, nyiq, saef nar aqyawf khawf yabi saef mae laer aertaq. Smr, oeq arlawq, oeq nar Miqyaer nuisar of-eu lafkhoer, Miqyaer ircuf nae danqpymq saef jir lar gar maqya guv-ar laer aernaeq-euq mae arlawq. Khoernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr pyaeq-awr nae bidaef-eu gar mawrlar-euq mae arlawq. Teumirnae, iqnan aqjeq garkawv dzaw le laer, Miqyaer Noraq-anr dawqma sarjax dzaq-euq, พระเจ้าทำพันธสัญญากับโนอาห์ euq dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq haeq heu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bifnaeq-eu Miqyaer mae. องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าที่อวยพรและประทานพรให้กับมนุษย์ arlawq. Teumirnae Miqyaer-aq guiqlanq-eu gawrmaer mae. Guiqlanq-euq teu aqgeu gar nae oe-eu la, aqgeu gar nae yoerle-eu la laer aernar, Miqyaer-anr nae oe-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bif-eu Miqyaer mae arlawq. Dzeurlaf ngae ardanq bae-eu deuvma 1 deuvzaq 28 lafkhoer laer aertaq. Khoerngae Miqyaer aqyawfnyaf-anr, arlawq, Aqdaq hawr Erbav-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Bawle zale-awr myaqlar baelar-awq. Mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr zuiv ghaq-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq mqtav-eu arjir hawr-eu, mirtsaq-eu khoertav kharluv kharlav-eu yawdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq. Arlawq, teumirnae Miqyaer Aqdaq hawr Erbav-anr, arlawq, bijeuq bi ovle bi myaq bi baelar ni-euq, bi uvlanr ni bi zuiv ghaq ni, zuiv ghaq-eu aer teu maq lavyan-awr nae, aqsher tsawrhaqzaq manq-anr khawf lavyan, yama-anr khawf lavyan nya gar, arlawq, teumirnae haeq teu mae. Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeq-eu taef-aer maqngeur, baoq aryaq khawf bifnaeq nga, arlawq, uvlanr nyani gharduq laer. Nar, haeq heudawq mae, jawrbyan jir ni laer aer-eu teu, aqyawfmaf maqjawr byan ni-euq, ardanq bae deuvma 11-anr yagui mawr-a, arlawq. Tsawrhaqzaq puiq-awr muir-awr nae maqjawr byan-ir ni-euq, aqyawfmaf tiqkawv lof-aer gm-awr nae tiqjeqpaq janr le laer, Miqyaer dawq-anr puiq-awr muir-euq, Miqyaer dawq ngaeqghae-euq gar puiq-awr muir-euq, ardanq bae deuvma 11 deuvzaq 4, arlawq, khoernar, aqyawfmaf tsawrhaqzaq deuq, arlawq, aer-eu, aqdui mirtsaq-eu khoertav doeni maqya jawr ghawq maqya jawr byav-eu gharduq lar-awq. Aqduimaf meuq tiq meuq teq-awr, meuq-anr tuv-eu nymr gorma tiq nymr tsov-awr, aqdui-euq tsawrmyanr dovni mr kar-eu. Tsawrhaqzaq nuima huiqlar-awr yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae, maqjawr byavni maqjawr byan-ir ni, aqyawfmaf tiqkawv lof-aer jawr nae, maqghawq maqghae ni jawr ma laer aqyawfmaf noeq-eu mae. Arlawq, yarkhaq dar gar keuvle mae laer aqduimaf siqnya ma. Arlawq, teu baqdanae dawq ngaeq dawq bav beugar lar-euq mae. Arlawq, paqlav deuq aqdui gaqlaqner deuq-anr hawngae, aqkaq laqbuiq meuqseuq maqhaw pav nya. Laqbuiq hawr-eu aerma taiq laer maqhaw pav nya. Aqdui paqlav-anr hawngae aqyawfmaf tiqdeuq taef mae laer haw-eu lof-aer maqngeur-a. Arlawq, beugar aqjeq mirnae aernar haiq gar, Baqborluv nymr gorma tsov gar nae. Aerkhawf ni, gaqlaqpyur gaqlaqner gaqlaqnav laer teu aqmyan aqmyan pav gar lar-aq laer. Noraq-euq zir-anr nae mae, irnov haw ghae ngae siqlar mae. Arlawq, teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer tiqpov parya aernar, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr guiqlanq bif-eu mae. Arlawq, bimyaq bibae larni maqaer, bosav-anr bidaef-eu gharduq maqaer, hawpir naeq-eu gharduq maqaer, nuisar lafkhoer bidaef-eu gharduq maqaer hawr-eu, Miqyaer dawq ngaeqghae-eu nar pyaeqnaeq-awr nae bidaef ngae, muiqmuiq doer doer khawf dovlar gar yagui yamawr-eu mae. Arlawq, mirnae Miqyaer nae Noraq-anr dawqma sarjax dzaq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer-a laer, Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bifnaeq-eu Miqyaer mae. องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าที่อวยพรและประทานพรให้กับมนุษย์ Arlawq, hae ardanq bae deuvma 9 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Miqyaer Noraq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq-anr dawq ngaeqghae naeq ngae, heulof-aer aer-eu mae. Jeuqle uvle-awr myaqlar baelar-eu lafkhoer, mirtsaq-euq khoertav jawrbyan jir-awq. Mirtsaq-euq khoertav yawdaef khardaef-eu jeqzaq hawr-eu, mqtav zaw-eu arjir kharngeur-eu jeq, mirtsaq-euq khoertav luvlav kharmr-eu jeq hawr-eu, iqmalavshav-euq ngaqshaq ngaqder dawqtawvluf khawf, nawmaf-anr guv-awr guvdzuq dzuq taef-a. Heudeuq dawqtawvluf nawmaf-euq aqlaf-anr bifnaeq jir taq-euq ma. Luvlav mrnya-eu yawdaef jeq dawqtawvluf, nawmaf-euq dzaq-eu jeq pyeufnya taef-a. Sanqlanq ghawqdar yawnyoer dzaqnya-eu lof-aer, ngar nawmaf-anr dawqtawvluf bif-eu ma. Haeq teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr haeq bimyaq bibae larni, bijeuq bi ovle ni dawq ngaeqghae naeq nga. Jawrbyan jir de laer aernaeq-eu nga. Tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqghae-eu nar, khoertaef-aer maqngeur-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq ardanq bae ngae bi beugar nga. Jeqzaq, nawmaf jeqzaq-anr dzaqnya taef-a. Jeqzaq nawmaf-anr guv taef-a. Jeqzaq tsawrhaq-anr maqguv lawnmr aqjeq jeq-a. Nar, aer ma, teu jeqzaq teu yawjeq majeq aer ma. Yaciv teu myavmyav maqciv cu taq-euq, yaciv tiq yar mawr teu tsawrhaq tiq ghaq-anr ghaqler mae laf dov. Aer ma, maqghaqler-eu. Iqnan guv-eu mirnae maqghaq lar-eu taef-a. Nawr noeq-awr sher, yaciv khoerdeuq bawqdzaq-awr nae, aqdui paq yawsanr teu-aq, aqduimaf-anr saeflar laer ghae nga dzawqgan uiq-eu nae tov-ir ma laer noeqler lawnmr aer ma. Tiqnan keuvlar ngae-aq, aqzaf deuq bawqdzaq-awr, ur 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 haeq gar aqdui paq-anr cu ghoe-anr kawfler ma kawfler ma kawfler ma laer bawqdzaq-awr nae aer ma. Khoerjeq lawr aqzaf kov tanqpaef tanqpav lar nae taelar lawnmr-aq, aqgeuf nya mae laf teu. Tiqpov nar, tiqgar navnav khoerjeq lawr byaq deuq lawr, yawqha nae cu taq-euq byaq teu nae bi taeq-euq garkawv yamawr mae arlawq. Arlawq tiqpov nar, cu taq-euq arlawr nae yawqha arlawr nae bi kawf saef-eu bi tov saef-eu hawr-eu yawqha aqkuiq nae bi kawf saef-eu khawf yagui mawr mae. Aerkhawf myaqmyaq nae-aq haeq heu mae. Tsawrhaqzaq jeqzaq-anr aer ma, dzaqnya ni jeqzaq tsawrhaq-anr maqguv lawnmr-a lawr. Jeqzaq teu tsawrhaq-anr maqguv lawnmr-aq dzerlar-eu jeq mae laf. Aqjir kharjawr-eu teu nawq-anr maqguv ni er laer jaqlar nawr, nawr kawqlanr ngawqkhaeq nae dzaq jir nar jov maqdzer lar. Teu-aq guv-eu teu-aq aqyawfmaf เป็นสัญชาตญาณ เอาตัวรอด bimyaq bibae larni lawr. Nar, teunav par guv gar khawf par tae par tae, aqjir tiq mawr par jawr khawf ni par beu saef dzaq-ir laer par pyawq-eu beu-a lawr. Hae heu nga, dzaqnya taef-a. Arlawq dzaqnya taef-a. Teumirnae Miqyaer jeqzaq khawf bimyaq bibae lar, tsawrhaq khawf bidzaq nyani gharduq haeq Miqyaer nae baetsaq taq-euq Miqyaer zaqsiq tsawrganr anr gar nae-aq, aqyawf-anr jaceuq-eu paq-aer ghae gar nae-aq, haleluya laer sanqpov gur kar lef kar-eu. Haleluya! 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 Arlawq, khoerjeq dzeurlaf ngae-aq, hawqnyoer sanqlan dar taef-aer dzaq-eu nga laer aqgar mawrlar nga aernar, luvlav mrnya-eu yawdaef jeq dawqtawvluf nawmaf-euq dzaq-eu jeq pyeufnya taef-a. Aqkar nar pyeufnya taef-a. Sanqlan dar yawnyoer dzaqnya-euq lof-aer, dzeurlaf ngae dzaqdzaq-aer jawrlaf-euq lof-aer, ngar nawmaf-anr dawqtawvluf bif-eu ma laer. Teumirnae, haleluya! Shaqjir dzaq-eu teu-aq Miqyaer nuima tsaq nga-ar lawr. Teumirnae, aerkhawf shaqjir taef-aer maqof ya-ar lawq. Iqnan maqgar nga siq arhu ngar, arnoeq mawrnya khoerjeq paqtmq dzawr ngae, or, yawqbyawr navluf, yaciv hawr-eu khoerjeq aqyaf shaqjir naeq-aer taef-aer dzaqdzaq. Aerkhawf aqyaf shaqjir laer aer ma aer-eu khoer-aq, aqyaf shaqjir-euq saflar, yaciv-euq saflar, arlawq, yaciv shaqyoeq tiq hmq tiq kanq laer yamawr nar, laqkhaq caer gar nae-a, arlawr pawv nga, yaciv shaqyoeq yateuf nga laer. Aerkhawf ngaq-anr mur-eu tiq ghaq jawr-a laer khoer, ngar shaqyoeq-anr ngar laer aqjox siqnya maqsiq. Ngaq-euq myavpyawq laqkhaq caer lar-eu mawr-euq jeq-a oe-awr nae, ngaq shaqyoeq mae teu, teugar dawv-anr taqle maqlawr laer yurkhof laf le-a le. Arlawr, shaqyoeq khoer tiqpov nav yakawf mae laer deur khawf maqya kawf-a. Arlawq, khoer garkawv khoerghaq naeq-aer arsaq saqlar ngae khoerghaq ngaq-anr maqbi khaeq ni aqjox janr le laer aqkar pov keuvlar ngae janaeq ma. Arlawq, iqnan maqdan nga. Ardanqbae deuvma ghoeq deuvzaq oeq-anr nae par gui ghae ma. Aerkhawf, nawmaf daef-eu jeq anr-eu shaqjir taqdzaq. Daef-eu jeq aer-eu khoer-aq, shiq mae. Ngar nawmaf-euq daef-eu shiq-anr aqdir caw khof ma. Jeqzaq yawqjeq navluf-eu aqlaf-anr nae shiq-eu arpoeq caw khof ma. Ngar yawqha-euq maernmr yawqghaq navluf-eu aqlaf-anr nae khawf, tsawrhaq-euq daef-eu jeq caw khof ma. Tsawrhaq-euq shiq khar lavdov-eu tsawrhaq, aqyawf-euq shiq khawf aqcawq nae yabi lavdov taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Nawmaf jeuqle uvle-awr myaqlar baerlar taef-a. Mirtsaq-anr khoertav jawrbyan ni myaqlar baerlar luf-ur. Haeq teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr hawpir-eu gharduq aertaq nga. Tiq, aqsurghaq tsawrhaq-anr saef nar, aqyawf yabi saef taef-a laer aer-awr nae, nyiq, Aqjeq mirnae maqya saeflar laer aernar, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-euq mae. Bae poeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae, arlawq, aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq yaeqbawq-aer maqjanr khmq-a, maqhaw toeq khmq-a. Aqgeu ngae maqkaq, tsawrhaq-anr yaeqbawq-anr janr-eu khoer-aq, Miqyaer aqyawf ghaq-anr caeler-eu jeq pyeuf-a. Arlawq, yawkawr yawmyav beugar nae maqngeur lawnmr-aq, Miqyaer-euq yarkhaq dar-eu jeq aqyawf khoertav keuvle-a. Arlawq, teumirnae heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae nga aqdui-anr guiqlanq bif-awr bimyaq bibae lar-eu taef-aer maqngeur. Aqdui-anr hawpir naeqlaf-eu gharduq, aqyawf hae Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq khawfni de, nawr siqnya ma laq? Yawqkhanq navluf, yawqkhanq navluf, tiq ghaq tirghaq yaeqbawq-aer maqjanr khmq-a. Tiq ghaq tirghaq maqya lavsaef-a laer zanrtaq khoftaq jav-a de. Hae teu-aq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer bae-anr taq-eu jeq pyeuf-a. Arlawq, teumirnae tiqdzerdzaq aernar, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqjan laer aerkhawfni, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq heu hmq-anr hageuf-awr nae janluf-a. Hae teu-aq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr zaqsiq nuisiq bae-anr taq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Arlawq, teumirnae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr, Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bifnaeq-eu Miqyaer mae. องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าที่อวยพรและประทานพรให้กับมนุษย์ Arlawq, uqshoe gui-eu gar ardanq bae-eu deuvma 9 deuvzaq 1 hawr-eu 7 de. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Khoernar, Miqyaer Noraq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq-anr dawq ngaeqghae naeq ngae, heulof-aer aer-eu mae. Jeuqle urle-awr myaqlar baerlar-eu lafkhoer, mirtsaq-euq khoertav jawrbyan jir-awq. Nawmaf jeuqle urle-awr myaqlar baerlar taef-a. Mirtsaq-euq khoertav jawrbyan ni myaqlar baerlar luf-ur. Khoerjeq, heu dawq ngaeqghae-eu zawr muiq-eu dawq pyeuf nga arlawq. Aqduimaf jir Miqyaer-euq danzar dan-awr nae myaqlar baerlar-awq, jeuqle urle-awq. Ngaq maeqnan aer cawq de, jeuqle urle-awq, myaqlar baerlar-awq. Nawq-euq arcar armar pawjawr ghaq-anr aernaeq de. Aqjeq laer aermawf nga nar, yawnymr nymr-aer tov aer nga laer-aq, aqbur deuq aernaeq nar, nawr yadanq dzaq-ir taef-a, zaq jawrle taef-a, miqzaq yapyeuf lar taef-a, aqma yageuf taef-a, aqma mawf khawf yageuf taef-a, aqli deuq-aq, nawr miqzaq yasheuq taef-a, nawr aqda laer yabi kur taef-a, aqda mawf laer yabi kur taef-a, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq ghawqmyani myaqlar baerlar taef-a laer aermawf-eu jeq pyeuf nga teu. Jeuqle urle-awr myaqlar baerlar luf-ur. Aqcar paw aernaeq ma laq. Haleluya, haleluya. Haer hawngae, uqshoe laqkhaq maqcaer ni jawr-eu nawq nae dawq ngaeqghae nya laer aer laqkhaq caer lar-aq nawr. Maqsiq tiqghaq navnav ngar maqya danqdzaq-ir jeq-a laer noeqnoeq jawr-euq jeq-a khoer. Tiqghaq navnav ngar miqzaq maqya sheuq-eu jeq-a laer noeqnoeq jawr heulof ngaeqnaeq nya laer laqkhaq caer lar-aq. Aqmeq. Arlawq, teumirnae dawq ngaeqghae naeq-awq, dawq ngaeqghae naeq-eu yawmuiq mae arlawq. Khoerjeq ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27 heu-aq 28-anr keuvni-a arlawq. Zawr muiq-eu yaerbof tiqdeuv mae. Heudeuq tiqkawv lof-aer gui ma arlawq. Miqyaer tiq nyiq smr, Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv hawr yamawrni, Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luflav mrluf-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma. Haleluya! Hae, Miqyaer tiq ghaq-euq lafkhoer nae taef-aer, Aqdaq-euq lafkhoer nae, Aqdaq hawr Erbav-anr nae, arlawq, zaq ghawqmyani jeuqle uvle mae. Zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq, zirgar dzanrgar povtser-eu tsawrhaq de, Noraq-euq zir-aq, tiq tanr juir ghaq aerghaq jawrler nga jeq. Tiq par lam ghaq, 1,000 ล้านคน. Aerkhawf ircuf danqpymq lar-awr nae danqsaef jir-eu khoer yaef ghaq taef-aer dzelar-awr nae, hae, aqyawf ha yaef ghaq khawf shirbyov lawnmr-aq, Miqyaer nae Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 15 lafkhoer lawr. Arlawr-aq, zaqmiq aqbur-euq aryoeq-anr kuirnuiq-anr tov-awr, zaqmiq aqbur-euq aryoeq-aq, arlawr-euq uqduq-anr nawq pyaev taef-a aer khoer byov-ir-eu beu, maqpyeuf lar-eu beu, maqbyan lar-eu beu. Aerkhawf, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-aq, yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae haeq, Noraq hawr-eu aqyawf paeqzaq-anr bibuq-ir-awr nae, Noraq-anr nae parbi jeuq parbi ovle-awr, Noraq-anr nae Sheqma Haqma yaqpaev, arlawq, gaqlaqner gaqlaqnav gaqlaqpyur bijav lar-awr nae, haeq, tsawrhaqzaq iqbax mr-eu baqdanae, aqjeq nga, maqmuiq-eu laer taef maqngeur-eu guiqlanq yawdzanr tiqjeq-aq, dawq ngaeq dawq bav bav-eu arlawq tsawrjeuq tsawrca bipav gar lar-euq, gaqlaqner-anr nae gaqlaqner, gaqlaqpyur-anr nae gaqlaqpyur, gaqlaqnav-anr nae gaqlaqnav, ghawqmya jeuq ghawqmya ca bidov lar-euq mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae dawq ngaeq ghae mirnae, jeuqle ovle-awr myaqlar baelar-awr nae janbyan jir-awq laer aer ngae tiqjawr, aqkaqzaq lawnmr-aq, haeq, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-ir ma laer Miqyaer nae Arlawq, dawq ya ngaeq ghae naeq nga. Bawrtsanq sanqbof deuvma 24 deuvzaq, khoerjeq 20, Bawrtsanq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 24-anr nae 26-anr keuvni. Aqmeq. Arlawq, de khoerjeq heugar jawr-eu aqsurghaq dawq maqngaeq ghae nya-eu tiqghaq nav jawr ma laq? Eu maqbaf-eu tsaq mae. Yawqghaq navluf dawq ngaeq ghae nya lar maeq nymr pov-aq. Ardanq aqgar baela aernar, uqshoe aer lof-aer, jeuqle ovle-awr myaqlar baelar-awq aer sher. Nar teu aqjeq laer aermawf-a laer. Cawq bawlar-awr zaq jawrle, aqma aqda yama yada lar, aqda mawf aqma mawf yapyeuf lar mae laer aer-eu jeq pyeuf. Haeq nar haeq heu, heudawq carnya de. Ya've Miqyaer heu dawq ngaeq ghae-eu cardawq aer sher. Teu yur-anr nae dawq ngaeq ghae kar-eu aqjeq mirnae aernar, aqduimaf Miqyaer-euq aryaq zale. Miqyaer aqdui-anr khaer-awr nae tiqghaq tirghaq dawq bi ngaeq ghae naeqlaf-a. Arlawq, teumirnae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof par aer ma, tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bifnaeq-eu Miqyaer mae. องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าที่อวยพรและประทานพรให้กับมนุษย์ Teumirnae aqdui Miqyaer-euq danzar dan-awr nae aqjeq-aq dawq ya ngaeqghae-awr guiqlanq yapyeuf naeq-a. Arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, khoerjeq Miqyaer Noraq-anr dawqma sarjax dzaq-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq nar, Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf nae dawqma sarjax khardzaq taq-eu lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำให้พันธสัญญาที่ได้ทำไว้กับมนุษย์สำเร็จ Arlawq, ardanqbae ngae aerlar-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur daefle mae, Sanqpaq Meqsirya daefle mae laer aer-eu lof-aer, 2021 khof khawflar ngae, Irsaqleqlav mirkhanq Daqbir meuq Baeqlaeqhaeq meuq-anr mawrner kuv-euq lafkhoer aqyawf daefle-euq mae. Khoer-aq, dawqma sarjax yawoer lafkhoer kharaer taq-eu jeq byanlar-euq mae. Nar, dawqma sarjax yawshuif-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov par zafkale-a siq laer aertaq-euq mae. Teungae heungae maqsiq lar. Aerkhawf, teungae heungae maqsiq lar nga laer-aq, aqyawf zafkale-eu yawduq baw mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae dawqma sarjax khardzaq taq-eu lof-aer mrbyan Miqyaer mae. Bipyeuf lar-eu Miqyaer mae. Arlawq, Bawrtsanq sanqbof deuvma 23 deuvzaq 19 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, tsawrhaq maqngeur-eu mirnae jaqmyawf maqmyawf-eu uqtaf, tsawrhaq-euq zaqyo maqngeur-eu mirnae noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav. Aqyawf nae ngaeq-eu jeq aqyawf maqmr, maqmr-aer ghae taef-a lor. Maqghae-a. Aqyawf nae aer-euq jeq aqyawf maqmr byan-aer ghae taef-a laq? Maqghae-a. Aqyawf nae ngaeq-eu jeq-anr aqyawf mr taef-a. Aqyawf nae aer-euq jeq-anr aqyawf mrbyan taef-a laer Miqyaer-euq dawq tiqpov sar tiqpov aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-euq mae. Yorsuv sanqbof deuvma 21 deuvzaq 45 aer-eu, Ya've Miqyaer nae Irsaqleqlav nymrkhanq-anr ngaeqnaeq-eu dawq yawmuiq jeq tiqdawq taef-aer khawf maqteq-ir ni dawqtawvluf Byanlar jir-eu mae. Daeq teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, Miqyaer-euq dawq ya pyeuflar-awr nae ya byanlar-eu mae. Tsawrngoer sanqbof deuvma 2 deuvzaq 17 aer-eu, Ya've Miqyaer aqyawf nae noeqtaq-eu jeq mr-euq mae. Aqyawf arhu-eu arnan aryamq-anr nae biftaq-eu aqyawf-euq dawq mrbyan-eu mae. Aqmeq. Daeq teumirnae yaerbof lafkhoer sarjax dzaqtaq-euq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr sarjax dzaqtaq-eu 8000 jeqdzaeqni de, 7000 jeqdzaeqni anr nga. Teumirnae jan-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq aqyawf mrbyan naeqlaf-euq mae. Arlawq, aqyawf-anr jan kar-eu, aqyawf-anr ghoe-eu kar-eu, hae, aqyawf aqjeq jeq laer sarjax dzaqlaf laer irnov par haw-ir ma. Aerkhawf ni, Miqyaer nae Noraq-anr dawqma sarjax dzaq-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae dawqma sarjax khardzaq taq-eu lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำให้พันธสัญญาที่ได้ทำไว้กับมนุษย์สำเร็จทุกประการ Arlawq, Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 90 aer-eu, Nawr sarjax zif-eu jeq tiqzir sair tiqzir zif-awr, nawq nae ciqtsaq taq-euq mirtsaq tanqkhawr maqpov maqpar larni jav-eu mae. Arlawq, Miqyaer nae baetaq-awr aertaq-euq lof-aer, arlawq, Ardanqbae-eu deuvma 9 deuvzaq 8-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Miqyaer Noraq naeq-aer jawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Hawsher, ngar nawmaf hawr-eu aqkar daefle-eu nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq naeq-aer dawqma sarjax dzaq-eu ma. Khoeruqtaf, nawmaf naeq-aer jawr-eu yawdaef jeq, arjir, cunya-eu jeqzaq hawr-eu nawmaf naeq-aer kharjawr-eu bawrtsanq-eu jeqzaq, lawq-anr nae khardov le-euq mirtsaq-euq khoertav-euq yawdaef jeq yawqjeq navluf naeq-aer ngar dawqma sarjax dzaq-eu ma. Aqkar nar, ircuf nae shiqshaq piluf-eu kharngeur-eu jeq-anr tiqjawr-iq maqpar bidanq pymq saef jir ma. Ircuf bidanq pymq lar-awr nae khawf, mirtsaq-anr maqpar lavcawv ma laer ngar nawmaf naeq-aer dawqma sarjax dzaq-eu ma. Khoerngae, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar nawmaf hawr-eu heugar nawmaf naeq-aer jawr-eu yawdaef khardaef-eu jeq naeq-aer dawqma sarjax dzaq-awr, li-eu maqbaw ni tiqzir sar-iq tiqzir bisiq bimawr-eu jeq bijav ma. Arlawq, teumirnae dawqma sarjax aqjeq nga laer nar, tsaq ya tsov nar, ircuf nae mirtsaq tanqkhawr maqpar tsiqshawr ma. Aerkhawf tov mar-iq, ircuf danqlar nae ghawqmyani danqsaef-a jer laer yagaq maeq lawr. Miqyaer beu sarjax maqzif-eu paq nga-iq, aqjox sharnoeq-eu tsaqlaq. Miqyaer sarjax dzaq-eu-aq, mirkhanq khanqlan ni lawr, ทั้งโลก mirtsaq dawqtawvluf-anr aermawf-a. Hae, danqpymq saef jir gar keuvni heulof-aer maqpar bi janr ma. Aerkhawf maqsiq, tiqgar navnav danqpymq lar-eu teu-aq, tsawrhaqzaq-eu aer ma, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu mirnae, aer ma, nar iqbax-eu baqdanae aqjeq mirnae lawr maqsiq, maqsiq tiqdzerdzaq-anr aernar, heu-aq yawcuiv-a siq de, arhu arnan-aq, mirkhanq khanqlan ni ircuf nae danqpymq jir-aq, tiqdeuq navnav taef-aer danqsaef-eu khawf, aqkar pov-aq, miqdzaq nae mirkhanq khanqlan yarkhaq dar laer toeqmaeq mawf-eu mirnae lawr maqsiq arlawq. Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae arlawq. Teumirnae tiqgar navnav taef-aer danqpymq lar khoergar aermawf-eu maqngeur-a. Mirkhanq khanqlan ni ircuf nae maqpar bi danqpymq saef jir ma laer aer-eu jeq pyeuf-a arlawq. Deuvzaq 13-anr nae par gui ghae ma. Ngar mqdmr yawkaq-anr arder lerkhan bijav ma. Khoer-aq, ngar mirtsaq naeq-aer dzaqtaq-euq dawqma sarjax-anr bisiq bimawr-eu jeq pyeuf taef-a. Ngar mqdmr mirtsaq-anr bi joe shmr ngae, mqdmr yawkaq-anr arder lerkhan bi khan le-eu gar yamawr taef-a. Khoerngae, ngaq nae nawmaf hawr-eu shiqshaq khar piluf-eu baetaq-euq yawdaef jeq naeq-aer dawqma sarjax dzaqtaq-eu gar ngar noeqkeuv-awr, shiqshaq khar piluf-eu jeq-anr lavcawv-eu laer ircuf maqpar bi danqpymq lar ma. Aqdui lerkhan mqdmr yawkaq-anr khan-eu gar ngar yamawr ngae, mirtsaq khoertav jawr-eu shiqshaq khar piluf-eu baetaq-euq yawdaef jeq naeq-aer, Miqyaer pyeuf-eu ngar aertsaev taq-euq mqmaq maqbyav yarzir-euq dawqma sarjax-anr noeqkeuv ma. Miqyaer Noraq-anr aernaeq-eu, Heu-aq, ngar hawr-eu mirtsaq-euq khoertav jawr-eu shiqshaq khar piluf-eu jeq naeq-aer dawqma sarjax dzaqtaq-euq bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqdui lerkhan aernar, ไทย dawq aqjeq laer-a? สายรุ้ง arlawq, rainbow arlawq. Heu-aq, aqdir aernar dawqma sarjax. Aerkhawf iqnan daefjawf daefcawv tsawrhaq deuq lawr. Aqbur daefle aqbur maqpyeuf mawf, aqli daefle aqli maqpyeuf mawf, aqbur daefle-eu aqli khawf pyeuf mawf, aqli daefle aqbur pyeuf mawf-eu deuq nae zmq jawf-ir nga. Ngeur lawnmr zawr muiq-eu dawqma sarjax-eu bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-a arlawq. Ok, teumirnae Miqyaer Noraq-anr dawqma sarjax dzaq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae dawqma sarjax khardzaq taq-euq lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำให้พันธสัญญาที่ได้ทำไว้กับมนุษย์สำเร็จทุกประการ arlawq de. Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer dawqma sarjax dzaq-euq mae arlawq. Uqshoe guiqlaf gar parhaw ngae tiqjawr, Ardanqbae deuvma 9 deuvzaq 11, 13-anr nae 14-anr keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Aqkar nar, ircuf nae tiqjawr-iq maqpar bi danqpymq saef jir ma. Ircuf bi danqpymq lar-awr nae khawf, mirtsaq-euq maqpar lavcawv ma laer, ngar nawmaf naeq-aer dawqma sarjax dzaq-eu ma. Ngar mqdmr yawkaq-anr aqdui lerkhan bijav ma. Khoer-aq, ngar mirtsaq naeq-aer dzaqtaq-euq dawqma sarjax-anr bisiq bimawr-eu jeq pyeuf taef-a. Ngar mqdmr mirtsaq-anr bi joe shmr ngae, mqdmr yawkaq-anr aqdui lerkhan bi khanle-eu gar yamawr taef-a. Arlawq teumirnae, Miqyaer aqdui lerkhan teu zmq-awr nae tsawrhaqzaq naeq-aer dawqma sarjax dzaq-eu khoer bisiq bimawr-eu jeq pyeuf nga arlawq. Yawrsuv sanqbof deuvma 23 deuvzaq 14 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawmaf-euq nuinoeq nuima hawr-eu nuima saflar dawqtawvluf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer nae nawmaf-euq garkawv kharngaeq taq-eu jeq, yawmuiq jeq dawqtawvluf tiqjeq-iq maqbi teq-ir-aer, nawmaf-euq gharduq tiqdawq taef-aer khawf maqbi teq-ir ni dawqtawvluf byanlar jir-euq mae. Aqmeq. Khoerjeq ngar America mirkhanq-anr yaerbof dzaw dzaw jawr ngae, murjur jur jeq javlar. Murjur jur jeq aqjeq nga laer aernar, Taiq mirkhanq-anr uvlar-awr nae Aqkaqzaq-anr guiqlanq dawqmaeq lar ma laer aertaq-euq khoer maqya uvlar-eu jeq nga. Nymr khawf, heugar jawrzif paq-aer jav, gar mr khawf yawmuiq, pyur khawf zalar khaeq jav. Nar tiqnan keuvlar ngae ngar Miqyaer guiqlanq shar ngae, Miqyaer iqbax sharpyaeq, arlawq, yawqha mawrdo iqbax taef-aer maqngeur, Aqkaqzaq gharduq iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr maqsiq aqjeq maqsiq khoer-aq, ngaq nuinoeq maqsiq mawrle-euq jeq laer kurler nga. De, aqjeq nga laer aernar, iqbax sharpyaeq luf ngae, haeq heu ngaq mirkhanq-euq shif mirkaq heu, ngaq mirkhanq khoer-aq, gawqdur dur zaq lof-aer gawqjawq jawq zaq lof pyeuflar. Mirkaq teu-aq ghaqlawq lof-aer pyeuflar. Aerkhawf gawqdur kovkavni tiqjeq maqdaef, ghaqlawq-anr ircuf tiqjeq maqyoer. Ngaqshaq ngaq termaf-anr. Aerkhawf iqbax sharpyaeq ngae, uiqyaer yaerler-awr nae gawqjawq gawqdur khoer sanqlanq dar daeflar-awr, ghaqlawq-anr khoer, mirkaq deuq-anr ghaqlawq-anr khoer-anr ircuf yoerler-awr, Gawqjawq gawqdmr-anr sanqlanq dar daeflar taef-aer maqngeur jeq zaq jawrlar-awr, ghaqlawq-anr khoergar ircuf yoer taef-aer maqngeur ngaqshaq ngaqdae urlar-awr nae nar Miqyaer ngar nar le, Miqyaer aqjeq laer aermawf le teu laer aernar, Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaq naeqlaf-eu lof dur-a. Aqli-or, nawr ghofler nar, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq deuq yawdaef daeflar-awr, ngar jawrpaw ghoflar gar nawq-anr bimawr ma laer. Khoermirnae, haleluya! Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf-eu ardanq bae ngae-aq maqawf-a arlawq. Ngar aqjox-aer Miqyaer nae bizmq nya-eu laer. Khoermirnae, khoer murjur jurlar-eu jeq-anr ghaqler-awr nae ghawqcawv cawv-aer maqghae nya, ghawqcawv cawv-aer maqghae nya, ya ghoflar-awr nae hae iqnan, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu mirnae, arlawq khoerngae ngar ghoflar ngae-aq, lafbuiq mirkhanq-anr Kalizaq, aqkaq Kalizaq tiq ghaq maqjawr-a. Lawr mirkhanq-anr khawf tiq ghaq maqjawr-a. Vietnam mirkhanq-anr khawf tiq ghaq maqjawr-a. Aerkhawf iqnan-aq, lafbuiq mirkhanq-anr khawf aqkaq Kalizaq aqya aqya ghaq nae jawrlar. Lawr mirkhanq-anr khawf ghawqmya pu ghawqmya gar Sanqpaq Yeqsur jawrpaw ghoflar. Vietnam mirkhanq-anr khawfni kharcuiv-eu tsawrkhav taef-aer 15 ghaq Kalizaq geuflar-awr nae Miqyaer jaceuq luf mae. Haeq Covid heu byov-ir nar, tiqnan keuvlar ngae-aq, ngaq mirkhanq shif mirkaq-eu aqkaq Kalizaq tiqkawv lof uiqle-awr nae Miqyaer-anr ya jaceuq gar noeqtmq ma. Haleluya! Teumirnae, de, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-aq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof deuvma 20 deuvzaq 9 lafkhoer, khoerjeq aqkar pov arlawq, Miqyaer ircuf nae maqngeur-eu miqdzaq nae tsiqshawr nga laer aqjox mawrlar nga aernar, khoerngae manq-anr nae miqdzaq gaka lef-awr, aqyawfmaf-anr aernar, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-eu deuq-anr de puivdzaq jir-euq mae laer aertaq. Teumirnae, khoerngae nan keuvlar ngae-aq, maqjan-eu tsawrhaq-anr puivdzaq jir Miqyaer aqyawf nae aer-eu dawq-aq, aerma, maqpov maqpar lar, yabyan lar-eu mae. Mirtsaq-anr ircuf nae maqpar tsiqshawr law-awr khawf, tiqjeq nae maqpar tsiqshawr ma laer maqngeur-a de. Miqdzaq nae tsiqshawr nga laer, 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 7-anr nae 11-aer keuvni khawf parmawr lar-a siq. Teumirnae, Miqyaer nae Nawr-aq-anr sarjax dzaq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma aqjeq laer-a laer. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae dawqma sarjax khardzaq taq-euq lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำให้พันธสัญญาที่ได้ทำไว้กับมนุษย์นั้นสำเร็จทุกประการ Khoerjeq mqmaq maqbyav-eu yazir-euq dawqma sarjax laer aernar, yaerbof lafkhoer ngaq jeq yamawr-a. Haeq heu-aq ardanq bae-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae Nawr-aq-anr dawqma sarjax dzaq-eu mqmaq maqbyav yazir-euq dawqma sarjax. Nar nyiq dawq tiqdawq nar, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax dzaq-eu. Aqbyaqhaq-anr aernaeq-a, Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-eu Miqyaer pyeuf ma. Tiqzir sair tiqzir. Haeq teumirnae aqdui Aqbyaqhaq lof-aer nuijan anrlar-euq naeq-aer Miqyaer aqdui-euq Miqyaer khawf pyeufnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Nar, pirma-euq Miqyaer nar, pirnaeq hir ghaq-anr dawqma sarjax dzaq naeq-a. Arlawq khoerjeq li-eu maqbaw ni pirma dzoeqdzaq jav taef-a laer, nar Sanqpaq Yeqsur pirma-euq dzoeqdzaq khoer zaq mae. Arlawq nar, Sanqpaq Daqbir-anr nae nar, Sanqpaq Daqbir-anr Miqyaer nae dawqma sarjax dzaq naeq-a. Nawq-euq aryoeq nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae sanqpaq li-eu maqbaw ni, tiq ghaq sair tiq ghaq davlar-awr nae li-eu maqbaw ni dzoeq-eu sanqpaq dovle taef-a. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae. Arlawq nar, dawqma sarjax yawshuif nar Yeqlaqmir sanqbof lafkhoer zanrdawq khofdawq teu boftaq-eu gar gui-eu taef-aer maqngeur. Nuima-euq lafkhoer bofanr naeq-awr nae, nuima lafkhoer shardawv-awr nae daef-eu aryamq keuvle taef-a laer Miqyaer-euq dawqma sarjax dzaqtaq-eu. Arlawq mqmaq maqbyav yazir-euq dawqma sarjax aernar, haeq heu ngaq jeq jav laer arlawq yaerbof povtser-eu tsawrhaq deuq tiqkawv lof-aer heulof-aer jan-eu mae. Arlawq teumirnae, Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf nae dawqma sarjax khardzaq taq-euq lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae. Arlawq nymrpov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer yawkhav-aer zmq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf maqyanr nar, laeq-ir nya-euq mae. ถ้าไม่ระวัง แม้เป็นคนที่พระเจ้าใช้มาก ก็ผิดพลาดได้ Haeq ngar hawmawr-eu Miqyaer-euq gar mr zaq aqgeu deuq nga laer siqnya ma. Jaceuq-eu yawnya deuq, danqmq diq-eu nya-eu deuq, jaceuq ngae sheuqghae nya-eu deuq, dawqcar zawr car nya-eu deuq, nuima huiqlar-awr nae Janrghae-eu nuima anrlar, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu nuima anrlar nar coq-ir nya. Haeq heugar awqcawv cawv-aer Noraq khawf, arlawq, aqyawf shafdawr lar paq-aer, daq ga lar paq-aer lef-ir-euq artiv jav, arlawq. 1 Gawrliqtu 10 deuvzaq 12 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a laer aertaq. Aqjeq laer aertaq laer tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a, arlawq. De, Noraq-anr hawngae coq-ir paq-aer maqghae-a, laeq-ir paq-aer maqghae-a. Aerkhawf Noraq khawf laeq-ir-aq, Noraq khawf coq-ir-aq, aqjox coq-ir la laer irnmr haw-ir ma, arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18 aer-eu, nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae. Teumirnae nuima taqhuiq nuinanq nuiyu anr, nuima taqghanr nuinanq nuiyu anr laer Miqyaer-euq dawq yawkhav khav-aer maeq-eu mae. Aergar Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18 tiqkawv lof-aer gui ma, tiq nyiq smr. Nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima coq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae. De teumirnae, khoerjeq nawq-anr Miqyaer nae lafsawq bifnaeq laf-eu teu-anr nuima taqhuiq, nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, arlawq, Miqyaer-euq tsawrmyanr muiqni, Miqyaer-euq myavpyawq narmaer javni zmq-eu tsaq-a, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 16 aer-eu, aqdui nanghanr paw daef paq-aer ghae-eu lof-aer daef ghae-awq. Byaeqlaeq shaevdae-aer bui-eu jeq hawr-eu, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq-euq lafkhoer maqdaef-aer, jawflaf ni ghae-eu jeq hawr-eu shiqshaq-eu nuikhanr-euq lafkhoer maqdaef-eu uqtaf, caer-awr myavnav nav-eu lafkhoer taqdaef, arlawq. Pyaer-awr cae-eu, arlawq, ghawqmya jeq dovlar-eu teu-aq, arner zaqnanq-eu shaevdzeuf mae. Nar, Miqyaer zmq-eu tsawrhaq khawf, tsawrkhav ma laer noeq-eu tsawrhaq khawfni maqyanr nar, arner zaqnanq-eu shaevdzeuf teu dovlar nya, arlawq, teu-anr yayanr-a. Teumirnae, Miqyaer nae Noraq-anr sarjax dzaq-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr. Miqyaer yawkhav-aer zmq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, maqyanr nar laeq-ir nya-eu mae. ถ้าไม่ระวัง แม้เป็นคนที่พระเจ้าใช้มาก ก็ผิดพลาดได้ de. Teumirnae laeq-ir nya, yayanr-a. Nawq-euq arcar paw jawr ghaq-anr aernaeq sher. Nawr yawnya mae, aerkhawf yawnya khawf laeq-ir nya, yayanr-a laer aernaeq sher. Ardanqbae deuvma 9 deuvzaq 18-anr nae tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Lawq-anr nae dovle-euq Noraq-euq zaqyo deuq-aq, Sheqma, Haqma hawr-eu Yaqpaev mae. Haqma-aq, Kaqnaq-euq aqda mae. Heu smr ghaq Noraq-euq zaqyo mae. Mirtsaq doeni jawrbyav taq-euq tsawrhaq aqyawfmaf-anr nae jeuqle ovle-euq mae. Khoerngae, Noraq myawqyar mrdzaq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqgaf yarkmr tiq kawq mrdanq bae-euq mae. Noraq aqgaf jirbaq dawryaef-awr, aqyawf-euq saeqghawv-euq lafkhoer nermyawvni ga-euq mae. Khoerngae, Kaqnaq-euq aqda Haqma, aqyawf-euq aqda nermyawvni ga-eu gar yamawr ngae, lafnyir jawr-eu aqyawf-euq maernmr nyiq ghaq-anr aernaeq-euq mae. Khoerngae, Sheqma hawr-eu Yaqpaev maeqtsoeq tiq kanr yur-awr, aqyawfnyaf-euq bafpu-anr dzaeceuq-awr, narkhan paw nae cancan-aer urler-awr, aqyawfnyaf-euq aqda nermyawvni ga-eu gar maeqtsoeq tsanrkaq naeq-euq mae. Aqyawfnyaf-euq myavpyawq yawqpaw yawq pyawrluf-eu mirnae, yawqha-euq aqda nermyawvni galuf-eu gar maqhaw mawr-aq. De khoerjeq, Noraq zaqyo smr ghaq jawr-eu aqjeq jeq laer kur nga laer, Sheqma, Haqma, hawr-eu Yaqpaev nar, Haqmav-aq Kaqnaq-eu aqda mae laer aertaq nga. Aqdir aernar, Kaqnaq mirtsaq teu lawr, sarjax mirtsaq teu-aq, aqsurghaq-anr of-eu nga, Haqmav-anr of nga, Gaqlaqnav-anr of nga. Aerkhawf, heu ngae Morseq bof ngae-aq, Haqmav-euq tsawrjeuq tsawrca uvlanr luf nga siq. Aerkhawf, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq sheuq-awr nae, Yawrsuv sheuqtsaf laf-awr nae haeq teu ngae nga. Sheqmav-euq zaqdeuq uvdeuq nae Haqmav-euq mirtsaq deuv geuf-awr nae, Haqmav deuq-aq, ba Gaqlaqnav mircoer-anr lawr, Africa mircoer-anr caevjawr-ir nga. Arlawq nar, khoertaf nar, aerma yaqkhaer yaqgar yadaq-awr nae-euq arlawq. Aqjox nga aernar, Haqmav ghaq aqyawf da jirbaq dawryaef-awr nae nermyawf ni gaq gar yamawr nga. Nermyawf ni laer aernar, shafdawr lar paq-aer ghae-eu jeq, daqga lar paq-aer ghae-eu jeq, yawlaeq yawca, yawdoer yawcawv, yawcaf yawnuiv maqmuiq-eu jeq laer aermawf nga. Haqmav aqyawf da-anr nuima baw-euq jeq nga, nuima nar-euq jeq nga. Aqyawf da nae tiqjeqpaq aer-eu mirnae, coeqler-euq mirnae maqsiq. Khoermirnae maqsiq, arlawq, uqshoe zawr muiq mir-a, aqli aqbar, arlawq, aqda-anr iqbax pyaeq-awr nae maqngeur nar de, iqbax maqpyaeq nar nuima baw nuima nar nar khoermirnae jeq nga. Aqyawf da nermyawf ni ga gar maqdaeq kaq ni-euq, jaqbuq jaqdoer luf par pyeuf-ir nga. Aqdui aqda arnavni jawf nga, arnavni doer nga, arnavni daqga lar paq-aer nga, arnavni shafdawr lar paq-aer nga. Nawr teulof ghae tsawrhaq pyeufle laf yanr de. Aqjeq mirnae aernar, nawq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle bawm de. Haeq heu-aq, heu tu-aq, Nawr-aq-euq ghaq baq-eu jeq mawrlar mae. Nawr-aq tsawrhuiq tsawrma nuijan aqda pyeuf-eu. Aerkhawf, jirbaq dawrnya laer-aq maqnoeq-aer pyeuf-ir-awr nae, Haqmav ghaq jaqbuq jaqdoer-ir-euq. Narhaeq Haqmav nae aqyawf aqda nermyawf ni galuf gar ya hawmawr-euq teu iqnan aqdui-anr aqjox taflar aernar, maqsiq. Nawr tiqghaq paq-eu yawlaeq yawca mawr nae cawba naeq-eu maqngeur-eu, taqpar mrlawq laer daeqkaq naeq-eu maqngeur-eu, aqcawq-anr jaqbuq jaqdoer jaqbuq jaqdoer-ir can maqngeur nar, aqyawf khar mr jeq mrcaw-eu teu khawf de, nermyawf ni ghae-eu jeq nae mrcaw ler-eu jeq pyeuf mae. Hawr nae teu taef-aer maqngeur-eu, iqnan-aq, nermyawf ni ghae-eu arbar haw-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr nga laer nga. Teu uvlar mya laq? Irshaq irkov maeqtsoeq tiq caer dm maqjav-eu tsawrhaq deuq arbar lawq. Nermyawf ni, iqnan-aq, Haqmav-euq iqbax, Haqmav-euq saflar, โทรศัพท์ pawnae laq, internet pawnae laq, computer pawnae laq, online pawnae yawkhav-aer lavcawv luf nga. Yeqsur tsawrmyanr uqmov Haqmav-euq saflar dov-ir. Saflar, Haqmav-euq saflar-anr ghaqler. Maqngeur nar haeq heu de, nawr nawq-eu daefzir khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq kurdav-eu lof-aer dur-ir-a. Haeq gar Nawr-aq mrlaeq nga. Arlawq, aqgaf dzaruir teu, gar taflaf-anr zeur aqgaf dzaruir aermawf-eu mae laq? Maqngeur-a. Khoerjeq haeqkav taev-eu dzaruir khawfni de, jav jav bijav nar jirbaq pyeuf-ir-a. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr ya aernar, aqgaf-euq jirbaq nga. Aqgaf-euq jirbaq dawr nae-eu dawryaef-eu mirnae, dawryaef nar tsawr uq uq-ir-a, maqnoeq pyeuf-ir-a laer aertaq-euq lof. Teumirnae heugar aqjeq mawrlar nga aernar, Miqyaer Nawr-aq-anr dawqma sarjax dzaq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer yawkhav-aer zmq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, maqyanr nar laeq-ir nya-eu mae. ถ้าไม่ระวัง แม้เป็นคนที่พระเจ้าใช้มาก ก็ผิดพลาดได้ Arlawq, jirbaq dawryaef-awr nae nermyawf ni gaq-euq gar, ardanqbae-eu deuvma ghoeq deuvzaq 21 jeq laer aer-a laer, Nawr-aq, aqgaf jirbaq dawryaef-awr aqyawf-euq saeqghawv-euq lafkhoer nermyawf ni gaq-euq mae. De teumirnae, nawr maqyan nar, nermyawf ni ghae-eu jeq dovlar, daqga lar paq-aer ghae jeq, shafdawr lar paq-aer ghae jeq, yawdoer yawcawv yawjawf yawlaf jeq dovlar. Arlawq teumirnae, haeqsher, Miqyaer teunav nav-aer zmq-eu khawf, Nawr-aq daefjawf-eu gar aqjeq baqdanae la, aqjeq mirnae la, jirbaq-eu baqdanae de. Teumirnae, khoerjeq, jirbaq dawr-eu baqdanae shiqbuir lanma-anr yagaq-ir mae laq? Maqya ga-ir-eu, ya ga-ir-eu, maqya ga-ir-eu. Yaerbof lafkhoer lawr, jirbaq dawr-eu baqdanae shiqbuir lanma-anr ya ga-ir mae laer nawr-aq maqaer taq de. Aerkhawf, jirbaq dawr-eu teu sanqtiq tif-eu jeq pyeuf nga laq? Aqcawq hawdoer-eu jeq pyeuf nga laq? Sanqtiq tif-eu, aqcawq sanqtiq bi tif nae mr-eu tsawrhaq, aqyawf-euq kawqlanr khaqlo lo laeq, khaqlo lo ma paftawf-awr nae, ircuf khar naq-eu iqmalavshav-anr dzaepuf-ir-awq laer aertaq. Khoer shiqbuir lanma maqngeur nya laq khoer? Hello. De teumirnae, teumae yayanr-eu heu ngae, aqyawf laeq-ir-eu baqdanae aqyawf-euq zaqyo, aqyawf aqli haqma khawf laeq-ir mae. Teumirnae, jirbaq-anr yanr-awq laer Dawqdaq sanqbof ghawqmanrni arcuiv tiqkawv lof gui ma arlawq. Dawqdaq sanqbof deuvma 23 deuvzaq 29-anr nae 35-anr keuvni-a arlawq. Jirbaq garkawv aertaq mae. Jirbaq kuirgar durgar nar-aq, arlawq, aerlaw hawrkhawf, jirbaq dawr-eu baqdanae, aerma, jawf-ir cawv-ir-eu jeq ghawqmyani dovlar mae laer. De tiqkawv lof gui ma de. Dawqdaq deuvma 23 deuvzaq 29-anr nae 35-anr keuvni tiq nyiq smr. Ghawqshaq-aer ghae saef-eu aqsur ghaq la? Nuima cawv saef-eu aqsur ghaq la? Aqcawq-anr caecawq shar-eu aqsur ghaq la? Jirbaq dawr-eu tsawrhaq mae. Dawqghof dov-eu aqsur ghaq la? Jirbaq dawr-eu tsawrhaq mae. Gardanr maqtsoeq-eu gar maqnar, marnar baw-eu aqsur ghaq la? Myavnuiv nerkeuvni ghae-eu aqsur ghaq la? Siqnya lar myavnuiv puq-aq. Khoer-aq, jirbaq kharjav-eu gar nuirtsov taq-euq tsawrhaq hawr-eu, jirbaq jirkeuq povdawr-eu tsawrhaq mae. Nertseuvni ghae-awr, khmqmaq-anr khar anr ngae, narguir guirlar guirlar-aer jav-eu uqtaf, dawr-anr muiqdui dui-eu jirbaq-anr taqhaw. Arsaq saqlar ngae-aq, arlawr lof-aer tovlar-awr, dofkhav-eu arlawr-euq dof lof-aer dur-eu mae. Nawq-euq myavnuiv-anr kharngeur-eu jeq mawrlar-awr, nawq-euq nuima-anr nae birpyawv-aer ghae-eu jeq ngaeqdov laf-euq mae. Nawr iqmalavshav-euq ghanrcae gayuf taq-awr, buluf-eu tsawrhaq tiq ghaq lof-aer dur-awr, lawq-eu lafkhoer saqpar gheu taw-eu khawrzeur-euq uqdu yufluf-eu gar dur taef-a. Nawr aer-eu, aqyawfmaf ngaq-anr diq-eu khawf, ngaq-anr maqnar lar-a. Aqyawfmaf ngaq-anr khov-euq khawf, ngaq-anr maqsiq lar nya. Aqjeq mirnae aernar, maqnoeq ganr lar-eu nya heu, ngar parya povdawr-ir nya siq. Uq-ir mya laq? Aqcawq diq khawf maqnar lar nya jer, khov khawf maqsiq lar nya jer, maqmawr maqlar nga jer. กระดงเรือ lawr, lawq-eu lafkhoer ghanrcae khawrzeur zeurma tiq zeur jav nga khoer, saqpar gheu taw khoer, khoer-euq khoertav uqdu gayuf taq-awr nae, bulu gha lar, jawflawf gha lar-aer ghae-eu khoermirnae, maqsiq larni khoerlof pyeuf-ir mirnae, haeq teu mae. Jirbaq dawr nar, tsawr uq uq ya laer taqdawr yaef laer Erpersu deuvma 5 deuvzaq 18 tiq nyiq smr. Jirbaq taqdawr yaef, dawr yaef nar, yaw uq uq-ir nya-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer muiq-eu saflar bibyan lar-awq. Jirbaq maqdawr yaef ni, yawshawr saflar dawr yaef laer aermawf nga. Nyiq ghaq tar maqnar haq luf-a laq-eu. Smr khof dzeur-ir gar hawr aerkhof aqsur ghaq geuf nga jeq. Ok. De khoerjeq naef saqdaq murjur jur lar mae. Gar dawqdaq lafkhoer aertaq-euq lof-aer dawrmuiq par ghae gar nae-aq, nuiguir guir guir-aer ngaq da jirbaq maqdawr taef-aer maqngeur, lawrbawq khawf maqdawr, ircuf taef-aer dawr. Ngaq da aer-eu noeqmawr nya nga. Jirbaq shaqyoeq maqanr ngae keuv-aer maqdawr nya-eu aqsur ghaq jawrla jeq. Dawr lawnmr-anr dawr nya mya jeq. Teumirnae ngar ngaq da aertaq gar gaq-awr nae maqdawr le. Nar tiq ghaq navnav aerlar. Zaqyo aqli maqngeur mirnae maqdawr nya nga jeq. Maqdawr khawf zaqyo aqli li saef le. Haeq zaqyo nyiq ghaq khawf ciqtaq ma. Haeq teu nga gar aer ghaq maqdawr nar zaqyo aqli maqngeur mirnae yadawr-eu. Aer-eu deuq bi coeq le aer le, maqaer-eu deuq-aq maqcoeq le-a lawr. Teumirnae de khoerjeq tiqghaq navnav aqkuiq irshuir manq irshuir laer khawf kur aqsur aqdawr nanr jeq-a lawq. Ngar maqdawr haw mirnae khoerlof dur mae laf laer maqsiq nya nyiq jeq lof. Teumirnae yan de haeq heu baqdanae Noraq tsawrhuiq tsawrma nuijan aqda khawf aqjeq-a coq-ir-euq lof-aer dur mae. De teumirnae yayanr nga de Miqyaer-euq zaq sheuqghae-eu tsawrhaq ma 1 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 8-aer aertaq, Kalizaq armur sheuqghae-eu tsawrhaq jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq maqya geuf-a. Teumirnae, de teumirnae haeq teu Noraq-anr Miqyaer nae dawqma sarjax dzaq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer lar tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer yawkhav-aer zmq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf maqyanr nar laeq-ir nya-eu mae. ถ้าไม่ระวัง แม้เป็นคนที่พระเจ้าใช้มาก ก็ผิดพลาดได้ De khoerjeq dzaqnyawq dawryaef-eu teu jirbaq-anr taef-aer maqngeur khawf aer ma. Yakhawf dawr gar khawf yawqjeq yawq dzaqnyawq dawryaef gar khawfni yayanr mae arlawq. Nymrpov-aq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Miqyaer nae Noraq-anr dawqma sarjax dzaq-eu gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, mrpaq-aer ghae-eu jeq maqmr-eu-aq, yawqha-anr yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle-eu laer ghae-eu mae. การไม่ทำในสิ่งที่ควรทำนั้นเป็นการนำการสาปแช่งมาถึงตนเอง De, tiqdzerdzaq-anr ya aernar, mrpaq-aer ghae-eu jeq Noraq-euq zaqyo aqgeu ghaq-anr aermawf-eu jeq nya. Haqma, haqma aqyawf aqda jirbaq dawryaef-awr nae mrmyawvni gaq-eu gar, arlawq, aqyawf ya hawmawr-eu khoer maqdaeq kaq ni, maqdaeq kaq-eu taef mr ngeur ja ja-aer par can-ir-euq. De nawr tiqghaq paq-eu yawlaeq yawca yamawr ngae, dawrcoeni le-awr nae teu maqtsaq nga de, teu maqgeuf nga de laer maqaer naeq ni ja bu ja doer can-ir-eu khoer-aq, haeq haqma lof-aer dur-ir shawq mae. Aerlawq hawrkhawf nawr aqmyan maqkaq, teu maqtsaq nga de, taqpar mr lawq aernar, maqpar mr ma laer aernar haeq khoer mae. Daeqkaq-eu jeq pyeuf-eu, shafdawr-eu jeq, lafnyir paw maqyurdov ghae-eu arlawq, aqcawq-anr maqja gaqnaeq-eu, maqja bu maqja doe-eu. Haqma, arlawq, aqyawf aqda-anr muir-eu, aqyawf aqda-anr puiq-eu jeq, aqyawf aqda-anr ja bu ja doe-eu jeq, aqyawf aqda-anr yaeqbawq saerlu-aer janr-eu jeq pyeuf-ir-aq. Aerkhawf, Sheqma hawr-eu Yaqpaev-aq, aqyawf aqda nae myawvni galuf gar maqhaw ni, saqpar sanrkaq ler-eu laer narkhan paw can can le-awr nae dzaekaq-euq mae laer aertaq arlawq. Teumirnae, de khoerjeq aqdui tiqghaq paq-eu yawlaeq yawca nae myawv ghae gar ya hawmawr ngae, ardanq bae-eu jeq-aq nyiq ghaq yawkaq taef aer-awq. Aerdawq gaqler nar yawmuiq, maqgaqler nar tsawrkaq yawqghaq yawqsheuq-awr, tiqghaq taef-aer maqgaqler nar bafmaf baqmur sheuq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, bafmaf baqmur bisiq bigaq-eu garkhawf ya keuvle-eu baw. Khoer-aq aqjeq-a, khoer-aq aqyawf-euq yawlaeq, dzeurlaf-euq yawlaeq aer maqngeur. Tiqdzerdzaq-aer aernar, maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu yawlaeq maqbi pyeuflar ni, daeqkaq-eu laer aer teudawq-aq iqbax pyaeq-eu laer khawf aermawf-a. Arlawq, khoerjeq yaerbof yawoer lafkhoer lawr-eu khoer, iqbax-anr daeqkaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqbax daeqkaq-eu jeqzaq-eu shiq laer khawf kur-a arlawq. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 17 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya-eu khawf maqmr nar, khoer-aq aqyawf-euq gharduq iqbax mae. Arlawq, haqma aqjeq janr-eu caeq lawq-a, aqjeq janr-eu tsaq-eu lawq-a. Daeqkaq-awr nae maqaer naeq-ir ni, aqda-or, turlar-awq laer, dmr-awq laer. Aerkhawf aqyawf maqdzae kaq-eu taef-aer maqngeur. Aqcawq-anr janaeq janaeq-ir can-eu mirnae, haeq khoer-aq, mrpaq-aer ghae jeq maqmr-anr uqtaf, maqmr paq-aer ghae jeq mr-eu jeq pardov lar-eu gar yamawr-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 24 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni gui kar-eu tiq nyiq smr, shirduq-anr bi tsanr ghaeluf-eu tsawrhaq-anr gheudov-awr, bisaef-eu laer gaqcoq gaqcoq-aer canluf-eu tsawrhaq-anr gheu khof-awq. Nawr heulof-aer aernar, hawsher, ngamaf garkawv heu-anr maqsiq nya-a. Nuima-anr savhaw-eu ghaq garkawv heu-anr maqghov shaw nya laq. Nawq-euq nuima saflar-anr hawpir-eu ghaq garkawv heu-anr maqsiq nya lor. Aqyawf tsawrhaqzaq nae kharmr-eu lof-aer geurni maqjanr khofnaeq-a laq. Bisaef ir-eu laer ghae-eu, shiqbuir lanma-anr ir-eu laer ghae-eu, maqtsaq-eu jeq mr ir-eu laer ghae gar haeq teudeuq-anr gheu khof jer. Nar, nawr aer-eu, ngaq-anr maqtaf-a, ngar maqsiq nya-a laer aernae buq-ir mae laq? Maqbuq-ir-a. Miqyaer nawq-euq nuima siqnya. Nawr aqjeq mirnae maqcawba-euq laq? Nawr nuima nar-eu mirnae laq? Nawr maqgaq-eu mirnae laq laq? Nawr ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-eu mirnae laq laq? Arlawq, Maqtaeq deuvma 20 deuvzaq 16 aer-eu, aqcawq-euq maeqnan jawr-eu tsawrhaq aqcawq-euq maeqhu yajawr taef-a. Aqcawq-euq maeqhu jawr-eu tsawrhaq aqcawq-euq maeqnan yajawr-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, bikur-euq tsawrhaq yawmyaq khawf, tserdov-euq tsawrhaq yawcuiv mae. Khoerjeq aqjox nga laer mawrlar mae. Arlawq, khoerjeq haqma teulof mr-euq mirnae, mrpaq-aer ghae jeq maqmr-aer, maqmr paq-aer ghae jeq mr-euq mirnae, aqyawf yaqkhaer yaq-eu jeq za, yaqkhaer yaq-eu jeq za-euq teu, maeqhu ghaq maeqnan nan ir-awr, maeqnan ghaq maeqhu hular-euq aqjox la laer nymq mr haw-ir ma. Arlawq, aerkhawf ni heugar dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, mrpaq-aer ghae-eu jeq maqmr-eu-aq, yawqha-anr yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle-eu laer ghae-euq mae. การไม่ทำในสิ่งที่ควรทำนั้น เป็นการนำการสาปแช่งมาถึงตนเอง Arlawq, ardanqbae deuvma ghoeq 24-anr nae keuv ghae ma. Noraq aqgaf jirbaq dawryaef-euq beular ngae, zaqyo aqghanr ghaq nae aqyawf-anr janrnaeq-eu garkawv yasiq-euq mae. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Kaqnaq yaqkhaer yaq-eu gar yadaq taef-a. Aqyawf-euq maernmr deuq-euq zaqkhav-eu zaqkhav geufluf-ur. Khoernar, aqyawf paraer-eu, Sheqma-euq Miqyaer, Ya'we Miqyaer-anr jaceuq ma. Kaqnaq Sheqma-euq zaqkhav geufluf-ur. Miqyaer yaqpaev-eu mirtsaq bidzer-ir-awr, Miqyaer Sheqma-euq saeqghawv-euq lafkhoer jawrluf-ur. Kaqnaq yaqpaev-eu zaqkhav khawf geufluf-ur. Haeq heugar mawrlar mae. Haqma aqyawf mrpaq-aer ghae jeq maqmr-aer, maqmr paq-aer ghae jeq mr-euq mirnae, uqshoe aer-eu lof-aer, haqma teu-aq Kaqnaq-euq aqda nga, ardanqbae ngae-aq Kaqnaq mirtsaq aqda. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq mirtsaq teu Sheqma-euq, arlawq, Semitic, arlawq, Irsaqleqlav-eu, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-eu tsawrhaq-euq mirtsaq pyeuflar-a, arlawq. Aqjox nga aernar, Sheqma ghaq beu ardov ghaq nga lawr. Ardov ghaq geuf-eu taef-aer maqngeur, ardov ghaq aqyawf-anr nermyawvni ghae-eu gar yawzeu baw-eu lafkhoer nermyawvni ghae-eu khoer daeqkaq lar-euq mirnae, haegar Miqyaer-anr aqjeq laer kurtaq, Sheqma-euq Miqyaer laer kurtaq. Teumirnae, Sheqma teu mae, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, Yorsaev daefle-awr nae Sanqpaq Yeqsur khawfni-euq Sheqma-anr yawkhav-aer zmq-a. Arlawq, aerkhawf, haqma ghaq aqghanr ghaq lawr-a. Sheqma nae teqle nar, haqma ghaq aqyawf guiqlanq za paq-aer ghae-eu, aqghanr ghaq maqgeuf ni aqnyir ghaq parya pyeuf-ir-aq. Sheqma-euq zaqkhav geuf-eu taef-aer maqngeur, yaqpaev aqnyir nyir saq ghaq-euq zaqkhav yageuf taef-a aer. Nar yaqpaev ghaq Sheqma ghaq naeq-aer gm-awr nae, aqda nermyawvni ghae gar maqhaw doerni, narkhan paw cankhof lef-awr saqpar nae dzaekaq ler-euq mirnae, hae, jeqbir of-eu pawdzer dzaq-anr nae aernar, guiqlanq pawdzer dzaq-anr nae aernar, haqma-euq ardov ya pyeuflar. Haqma yaqpaev-eu zaqkhav yageuf-ir-aq, haeq-eu gar mawrlar mya laq? Nawr, nawq nae yawtsaq jeq mr-euq teu-aq, Miqyaer mrpoeq lafsawq bifnaeq laf nga, nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf nga. Aerkhawf, nawr mrpaq-aer ghae jeq maqmr, maqmr paq-aer ghae jeq mr nar, Miqyaer nae nawq-anr biftaq-eu jeqbir teu khawf yurkhof-awr nae nawq-anr yurka naeqlaf nga laer haeq heugar haqma-euq daefzir nae mawrlar mae. Teumae, teumirnae ardanq bae ngae-aq, haqma-aq maeqhu jawr-euq lof-a. Aerkhawf aqyawf khoerlof ghae-eu mirnae maeqnan jawr-ir-aq. Yaqpaev-aq ardanq bae ngae-aq maeqnan jawr-eu lof-a. Aerkhawf aqyawf tsaq-eu jeq mr paq-aer ghae jeq mr-euq mirnae, maqmr paq-aer ghae jeq maqmr-euq mirnae, mr paq-aer ghae jeq mr-euq mirnae, aqyawf-aq haqma-euq maeqhu hular nya. Teumirnae de, nawr kharmr kharshar-eu teu nawq-anr taef-aer maqngeur-eu maeqnan paw nawq-eu daefzir-anr, iqnan mr-euq nyishawq-anr keuvni, iqnan mr-euq niyaf khof-anr keuvni, nawr daef ngae mr-euq teu zaq-eu zir-anr keuvni, muiq nar muiq-ar, doer nar doer-a. De, ghawqmya ghaq aqma aqda yapir dawrzaq pyeuf-eu mirnae, jirbaq jiryaef beur maqbaw-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, zaq daefle ngae khawf, irnmq deuq-anr aqyawfmaf nae kuiqpuiv dzaqjir-euq mirnae maqpar dzerlar ni ghawqshaq shaq-aer yadaef gar yamawr-a lawq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq oeq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr-eu-aq, yawqha-anr yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle-eu laer ghae-eu mae. การไม่ทำในสิ่งที่ควรทำนั้น เป็นการนำการสาปแช่งมาถึงตนเอง arlawq. Ardanq bae-eu deuvma 9 deuvzaq 25 tiqkawv lof-aer, khoerngae aqyawf aer-eu, Kaqnaq yaqkhaer yaq-eu gar yadaq taef-a. Aqyawf-euq maernmr deuq-euq zaqkhav-euq zaqkhav geufluf-ur arlawq. Teumirnae zirgar dzanrgar hawngae, ทวีปแอฟริกา nar yadaq duidui-euq mae arlawq. Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 45 aer-eu, khoerngae sanqpaq aqyawfmaf-anr heulof-aer aerkhof naeq taef-a. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Tsawrhaq heudeuq-euq lafkhoer nae nyir dzaeqdzaeq-eu aqgeu ghaq-anr maqkaq, nawmaf maqjanr naeq-eu khoer-aq, ngaq-anr maqjanr naeq-eu gar dur-eu mae. Arlawq, heu ngae-aq, Noraq aqda ghaq aqcawq taf-aer daq ga dzaeqlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu gar, haqma ghawqshaq maqgaq naeq-eu khoer-aq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjanr naeq-eu gar dur mae laer aertaq arlawq. Dawqdaq deuvma 11 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Maeqboeq myaq-eu tsawrhaq zaftaq-eu jeq ja ja-aer can-eu mae. Aerkhawf, sarjax zif-eu tsawrhaq maqja paq-aer ghae-eu jeq zaftaq nya-eu mae. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 8 aer-eu, gaq-eu jeq-aq, zawr myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-eu mae laer aertaq arlawq. Teumirnae, Sheqma hawr-eu Yaqpaev-aq, aqda-euq daq gaq-eu jeq, shafdawr lar paq-aer ghae jeq, yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv khoer-anr daeqkaq-euq mirnae, aqda-anr gaq-eu nga laer mawrlar arlawq. Teumirnae, aqdui haqma lof-aer maqya pyeuf nga laer dzawgeuf kar-eu arlawq. Nymrpov arsaq saq-eu dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer zmq-eu-anr daefpoeq-eu tsawrhaq khawf, shir-eu aryamq tsaqlar-euq nar yashir-eu mae. แม้เป็นบุคคลที่มีคุณค่าและพระเจ้าใช้ เมื่อถึงเวลาก็ต้องตาย arlawq. Siqzaq ganryo arlawq, Siqzaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 2 hawr 4 aer-eu, mq heu siq-eu uqmov mawr shar-eu dawqtawvluf-eu gharduq aryamq baw-awr, yawqjeq navluf-eu gharduq yamq law jav-eu mae. Daefle-eu aryamq baw-awr, shir-eu aryamq khawf baw-eu mae. Ngoer-eu aryamq baw-awr, laqkhaq caer-eu aryamq baw-eu mae. Tsawrngoer ngoer-eu aryamq baw-awr, garnyae nyae-eu aryamq baw-eu mae. Arlawq, teumirnae yamq law jav mae arlawq. Ngaq maeqnan khoerjeq ngar aernar ngaq aerkhof naeqlaf de. Daefnan siq-a. Maqngeur lawr, ngaq-anr ya aerkhof laer aercaw maqngeur aerkhof-eu. Daefnan siq-a. Pafshuir taef-aer paf ga ga-eu maqngeur-a. Maqshir shir-a. Maqshir shir-a. Khoerjeq nmr ngaeq maqshir, arlawq. Shir-eu-aq arsaq saqduq maqngeur-a arlawq. Saqduq maqngeur aqjox la laer aernar, Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 27 aer-eu, tsawrhaqzaq tiqpov yashir-eu mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-euq nar, haeq teu mae, shir-eu teu arsaq saq-eu maqngeur. Shir-euq nar, yarkhaq yabi dar-eu mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae arlawq. Jaceuq deuvma 90 deuvzaq 12 arlawq. Teumirnae shir-eu nar yarkhaq aqjox bi dar-eu laer daef ngae nae ir nga. Ngamaf-euq nuima zaqsiq tsawrganr anrlarni, ngamaf yawqha-euq arnan aryamq sawr nyani maeqnaeq laf-awq laer aqdui jir teulof-aer yashar nya lar nga arlawq. Ardanqbae deuvma 9 deuvzaq 28 aer-eu, Nawr-aq, ircuf danqpymq ghaq-euq mirtsa 350 khof par daef-euq mae. Khoermirnae, Nawr-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 950 khof daef-awr shir-euq mae. 50 khof nae maqmawf-ir ngaq siq mae tov nar arlawq. Sher 900 khof daef gar arlawq. Deuq tov lof-aer deuq-ar tsawrmawq laer kur khawf geur taef arlawq. Shir-eu garkawv tafler nae 1 Tersaqlorni deuvma 4 deuvzaq 13 nae 14-anr keuvni aqjox aertaq laq. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer, nawmaf maqya noeqshaq ni, yufkhav dzeur-euq tsawrhaq-euq garkawv ngamaf nawmaf-anr maqsiq nya-aer maqbi ghae mawf nya. Yeqsur shir-anr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-euq lafkhoer yufkhav dzeur-euq tsawrhaq deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqle taef-a. Teumirnae shir-eu teu-aq shir byov maqngeur-a arlawq. Miqyaer jan-eu mirnae shir nar, yarkhaq yabi dar-eu khoer-aq, mqtav mirkhanq-anr jawrler-awq laer darnaeq laf mae laer ngar janduq ma. Nawr janduq ma laq? Ngar aqjeq mirnae janduq le aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur jan nar teulof-aer janduq nya-awq arlawq. Arlawq, Miqyaer Nawr-aq-anr dawq ngaeqghae gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer zmq-awr daefpoeq-eu tsawrhaq khawf, shir-eu aryamq tsaqlar-euq nar yashir-eu mae. แม้เป็นบุคคลที่มีคุณค่า และพระเจ้าใช้ เมื่อถึงเวลาก็ต้องตาย arlawq. Ardanqbae deuvma 9 deuvzaq 29. Khoermirnae, Nawr-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 950 khof daef-awr shir-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Parma deuvma 2 deuvzaq 11 tiqkawv lof gui kar-eu. Naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq, muiq-eu saflar nae Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq ghaqler-eu tsawrhaq-anr maq lav narlar nya. Ghaqler-eu tsawrhaq nar, Yeqsur-anr jan-awr nae Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq, ghaqler-eu tsawrhaq mae de. Teumirnae Yeqsur jan-eu tsawrhaq nyiq pov tiqpov shir-eu aer-eu khoer-aq, mawrdo shir ghaq-eu nar, saflar yashir-eu khoer-aq, shiqbuir lanma-anr ya ir ya ghawq ir gar aer mae arlawq. Panmaeq deuvma 21 deuvzaq 8 tiq nyiq smr, guvcoer-eu maqjan-eu nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq mr-eu, tsawrhaq saef-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu, nyirpaq shavma geuf-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, hawr-eu jaqmyawf myawf-eu deuq, tsawrhaq heudeuq-anr of-eu jawrduq-aq, miqdzar dzarshuir dofluf-eu miqdzaq-euq lanma, heu-aq nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Miqdzar dzarshuir dov-eu miqdzaq-euq lanma laer khawf kur, shiqbuir lanma laer khawf kur-eu mae arlawq. Aerkhawf jan-eu tsawrhaq deuq gharduq aqjeq laer aertaq nga laer aernar, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 25 tiq nyiq smr, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir-euq khawf ghofdaef lar taef-a. Aqmeq arlawq. Teumirnae Nawr-aq shir-eu khawf ghofdaef lar mae. Mqtav mirkhanq-anr daefluf mae. Tiqpov aqduimaf khawf aqyawf-anr dzoerler ma. Aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq arlawq. Teumirnae iqnan Miqyaer Nawr-aq-anr dawqma sarjax dzaq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq aqjeq jeq lar laer, heugar maqaer ir minav-aer, Tsawrngoer sanqbof deuvma 3 deuvzaq 22 nae 23-anr tiqpov gui ma. Yaqve Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq maqtsaev ir nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tsirler-eu maqbaw-a. Yawshuif shuif-aer yawqshawq navluf bi keuvle-awr, nawr-aq sarjax zifdui dui-eu mae. Teumirnae Miqyaer Nawr-aq-anr dawqma sarjax dzaq-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq tiq nyiq smr, Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bif-eu Miqyaer mae. องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นพระเจ้าที่อวยพร และประทานพรให้กับมนุษย์ Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf nae dawqma sarjax khardzaq taq-euq lof-aer mrbyan-eu Miqyaer mae. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำให้พันธสัญญาที่ได้ทำไว้กับมนุษย์สำเร็จทุกประการ Arlawq, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, Miqyaer yawkhav-aer zmq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, maqyanr nar laeq-ir nya-eu mae. ถ้าไม่ระวัง แม้เป็นคนที่พระเจ้าใช้มาก ก็ผิดพลาดได้ Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, mrpaq-aer ghae-eu jeq maqmr-eu-aq, yawqha-anr yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle-eu laer ghae-eu mae. การไม่ทำในสิ่งที่ควรทำนั้น เป็นการนำการสาปแช่งมาถึงตนเอง Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer zmq-awr daefpoeq-eu tsawrhaq khawf, shir-eu aryamq tsaqlar-euq nar yashir-eu mae. แม้เป็นบุคคลที่มีคุณค่า และพระเจ้าใช้ เมื่อถึงเวลาก็ต้องตาย Arlawq teu-aq, Miqyaer Noraq-anr dawqma sarjax dzaq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq mae. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar-eu. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, nawr Noraq-anr dawqma sarjax dzaq-eu gar nae ngaq ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu ma. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq guiqlanq bif-eu dawq ngaeqghae naeq-eu Miqyaer nga. Miqyaer-or, ngaq ha Noraq-euq daefzir haw-anr nae bi yanr nya naeqlaf. Ngaq ha-anr haqma nuima taq-eu lof-aer maqya taq ni, Sheqma hawr-eu Yaqpaev aqnyaf maernmr nuima taq-eu lof-aer bi taq nya naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha yawdaef daef-eu heu, daefpoeq-eu, daefmuiq-eu law hawrkhawf, maqya mrlaeq ni yayanr nga laer khawf bi dzawgeuf nya naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, aqgeu ghaq aqgeu tiv-anr jawrluf nar, yawshawr saflar nawr maeqlanq kale naeqlaf-awr nae, aqgeu jeq bym nga, aqgeu jeq mawf nga laer nawr dawvlanq naeq, nawq-eu guiqlanq bi keuvle-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf bi jeuq bi uvle-awq. Bimyaq bi baerlar-awq. Bimuiq bi sanrlar-awq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.